Ngathal a om. Ei theih dan leh workshop ahi a, kei leng servicing khong ka va bawlsak a. Huchilou na van khenkhat khek ngai om ziak in kha ka va nei ahi, Lalboi a siam mahmah, chitak mahmah hi. Huan a rate bang leh reasonable mahmah maw. Engine oil khong. Ai chia kha filter khenkhat khong khek maw. Kei a kha hong ging doldol in chin a bang siai do ka chih leh a EGR ahi chin chin, a EGR kha tua kha thak kileng kithuah di ta hiai a. EGR kikhek khe pen kha. En maw la. Ai ve, EGR a chih kha. Ai kha. Oh. Bal ve kha, kha maw. Bal maidan ahi. Hiai kia leh 4913 man zou ei ve. 4913 man. Hita leh tei tawi mai leh. Tua kha thak kilei pen ka la kha kei a. Kithuah khin ta maw. EGR. Khong, EGR khong khek ngai maw kia. Le car. Nasa na mah. Nasa na mah. Hiai kha engine oil maw. Servicing. Veng veng mai le. Engine oil kha khat a leh 2000 val man zou ei ve. Hiaite kha maw. Gari a hek a tuan khong a nuam a bawl lam cha hek mahmah sun. Thau tui sang a leh a bawl man a hek zaw ei ve. A van man a maw. Huai dan khong hi. Ai zon kha. Nai thei ten va nai zel le chin. Zou dek pianpian ta. Tari, zou dekdek ta. Hiai pen leh kithuah lai dia leh. Zou dekdek, zou dekdek.